Damai ni di batana sumurung sian salhu na roha. Ima mangaramuti akka ati-ati dohot pikiram mo nabi. Di bagasan Kristus, Jesus Tuhatay. Amin. Shalom marihita salhu na. Hurian itu hatta na holongan di bagasan Jesus Kristus masuk mahita tuminggu pasa 12 hoduk tritatis. Hatan itu hatta si patubegiota ima di buku 2 Samuel. Bidup itu mamukamai di ayat 25, sahak rudi 20 sia tapai hutihut ma di bagasan rohat naganup. Atong ali di bata jahuba say pahok mahata naung pinar baga-bagami taringot tu naposomon. Doh taringot tu pinoparna sa rudi sa liling-liling na jalabahim mahobar tu baga-bagami. Asa tibul guarmu rudi sa liling-liling na asa dohonon ni halak songonon. Jahuba zebaot do debatani Israel jalahot ia pinoparni naposom si David di Julumi. Ay hodo ali Jahuba zebaot di batani Israel nunga di papataroho tu pinggol ni naposomon hataon ahu pajong joko di hosa da bagas alani i ubahen naung marhasonangan roha ni naposomon manang yakko tuho tangiangon ope ali tuha Jahuba hosa diri do debata jala hasitonga do akka hatam jala nunga di parbaga-baga ho tu naposomon hata na dingganon atong pukama nuaing mamasumasu pinopar ni naposomon asahot dia do pamunasida rudi sa liling-liling na ay hosa diri ali Jahuba marbaga-bagon jalamarhiti siyan pasu-pasum daputan pasu-pasu pinopar ni naposomon rudi sa liling-liling na ido ng sahana. Hudan itu hata na holongan di bagasan Jesus Kristus alanido songod dido taheta gamon akka manginang alusta tu di bata molo taboto dang diului di bata akka pangidwata mece argara sukus kunon nang auhonota. Ketika Tuhan berkata tidak, mungkin kita bisa Bapak Ibu menggerutu, kecewa, bahkan putus asa. So nang gobi harpi olo do badung tungu tate huri ni kabipi so tuwian pi pasahat ari bui tutur menggerutu kecewa. Kami ini kecewa. Subinoto di dia kecewa nakan ima atar biasa doi di ruas ni hakabipiate. Ketika apa yang paling berguna bagaimana? Ketika Tuhan tidak membiarkan cita-cita kita itu apa yang kita dambakan kita capai tidak diberikan oleh Tuhan, bagaimana anggapan kita yang paling baik, apa paling kita harapkan cita-cita tidak dibiarkan tercapai oleh Tuhan Bapak Ibu. Ketika Tuhan harus menolak apa yang harus kita tawarkan, kita dambakan sebagai jemaat Tuhan. Bagaimana keadaan itu yang terjadi Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Idora beringota bohado tutu disi di huriata nang hakabipi. Alanido ima kiadaan na masa na niadupan ni nang si David diturpukon. Ketika Tuhan menolak cita-cita Daud bertahun-tahun lamanya dan sekian lama dia mengumpulkan emas, perak, nunga marbagas nai baru, nunga susuk diau, ali Jahuba di pasatko. Bercita-cita mau bangun kitab bait suci, tempat kediaman Tuhan. Alai debata dan menyetujui
idok rohani bana. Potifar padanan diribbe-ribbe depe songot tada hataridaan ni debata buhadon waeng au marhasonangan di pasu-pasu Jehova au denggan ulahokku nang artakku nang susuk alai buhadon waeng Potifar padanan diribbe-ribbe dopena diudung-udung dopena buhadon waeng sakapon. Jadi di proyek yang begitu besar di dalam doa dia dinaikkan kepada Tuhan, ditolak oleh Tuhan. Karena apa? Tuhan memberikan apa yang terbaik bagi umatnya. Tunaposona menggunakan sesuai rencana dan kehendak Tuhan bagi kita Bapak Ibu. Jadi sotunggabe mengumpat kita marungut-tungut kita ala sotak kasdope di halus ni tangiang marpahi majo sia tuhatai tunggu dulu di tonga-tonga ni nanggulu tahun. Itu yang dirasakan oleh Daud. Dia tidak menggerutu Bapak Ibu. Dia tidak kecewa walaupun doa dia disampaikan kepada Nabi Nathan. Dia tidak menggerutu. Dia malah bangga. Isaha ibadah do. Dihilala ibadah do. Pasu-pasu. Nagudang siat debata. Nunga susuk di bana akahamoraon. Alai di pangidwana. Tidak ditolak. Dia tidak patah hati Bapak Ibu. Tetapi dia pergi, datang, duduk kepada Tuhan. Bapak Ibu di hadapan Tuhan. Dia memanggil Tuhan. Apa yang dikatakan? Siapakah aku ini Tuhan? Siapakah keluargaku Tuhan? Sehingga Tuhan begitu membawa kami, keluarga kami begitu jauh. Begitu senang, las roha pasu-pasu di ngulunami. Siapakah kami? Ini Tuhan ikut sunido. Ngulun yakana porsea. Mulu masa parsahiton. Budorahita menggerutu kecewa. Di mana Tuhan ini buasa songonon sahit naposa di papor satoko tuhat tuau. Jadi bagaimana Daud Bapak Ibu kembali ke pikiran yang awal, kepada pikiran Daud bagaimana Tuhan membawa dia dari Parmahado, dari kandang domba do, tetapi Tuhan menjadikan dia menjadi seorang raja yang istimewa di hadapan Tuhan di tahta kerajaan. Da pasu-pasu nabel gado sia tuhata. Siapa Parmahado Raja David di Parmudu dibentuk tuhata ibana direncana tuhata ibana gabe panggonggomi di Israel ketika Tuhan berbicara tidak untuk membangun bait suci alai tupino Parmudo imatu Raja Salomo. Dia kembali, dia belajar bagaimana Tuhan yang menolak, tetapi dia alani lasni roha kasih sayang Tuhan dia menyambut Bapak Ibu. Bagaimana kehidupannya yang telah Tuhan cukupkan kepada dia, tidak alasan menggerutu kecewa. Anido halason akamang inang pasu-pasu nang tajaloyate. Jangan menjadi jemaat HKBP yang menggerutu na bersungut-sungut susah dia dope tapasahat. Dak 10% dope son naung dipatikon di padan nerubii, tetapi kadang itu dia kuramaon. Ulah kuramaon nama si palaliam nama deba. Itu dia on inarupani. Jadi memang ala somal holam mangido sian huriai. Jadi buhado program itu harus ada sumber dayanya dari pribadi itu. Nyan, di deba, diaka seksi, diaka programi. Jangan hanya meminta dari huria itu bagaimana kita saling membuat itu menjadi suatu rencana yang indah Bapak Ibu Saudara di tengah-tengah persekutuan jemaat itu. Jadi mari kita menghitung berkat-berkat Tuhan yang tercurah kepada kita. Dihilai bana runak kaningan buhado Potifar badananon tempat Tuhan, hadirat Tuhan iri beribbe dope. Au ngasongono sonangna, ngasongonon ulina, suni mahita. Buhado saling memberikan
kepada gereja itu. Una sukun ahana di pasah ni huria. Alai pasah ma. Sian nasa tordi tu huria. Una sukun ahadi pasah huria tuau. Dibuah kwa manginang. Di beta-beta ho. Tuhan nguluan. Todim tu banua gijang. Ido. Nah di pasah huria. Jangan tanya apa yang sudah diberikan kepada alai ahdo. Nakulehon. Tu tonga-tongani. Nakuriai. Ido asal het jala dinggan akan menghitung begitu banyak berkat-berkat Tuhan, kasih sayang Tuhan. Itu menjadi suatu pengalaman dari Daud sendiri ketika dia sudah menerima apa yang sudah diberkati oleh Tuhan kepada dia. Alanido asa takas dan kecewa dan menggerutu ibana di si alai dipangido ibana muse ali jahuba di bata Misrael papatar matu pinggol ni naposomon ahado hajongjongan ni bagasmu imanak kaningan nasudulu itu hatta atong puka manuaing mamasu-masu pinopar ni naposomon hajongjongan ni akabagas lapatana bohado akka pinopar dipanggil di mana? Pinopar ni si Daud. Akka namar hapuseaon rumah bagas dan bagas nakaningan nungay panggil di mana bagas ni debata naing padiri hononna alai bohado bagas hajongjongan ni humaliang di tonga-tonga ni akka keluargaku dua ka pinoparhu suatu mai ali Tuhan. Tu pinopar ni na posomon asaho dia depamu nasida rodi saliling ni lilingna ausa diri marbaga-baga tuho marhite pasu-pasu dapota pasu-pasu pinopar ni na posomon rudi saliling ni lilingna atong nunga di pasaha tu hatta tuho akamang inang pasu-pasu nagudangi doh di ngulu ni partodion nuaing akamang inang dia mah tanggung jawab ta asa dohot akapino partai generasi demi generasi namar hapur siaon tutu hatta Yesus Kristus atong rodihom mayamang pin mai buam mai tutu hatta asa laho marhapur siaon si tutu nasida generasi demi generasi berikan mari tongkat estafet di dalam iman akan kepercayaan kepada Kristus. Mari kita teruskan kepada generasi-generasi berikutnya. Idora takas akka amang dan mengulangi tadi kadang dua kita mengulang-ulangi di dalam kehidupan kita. Kadang belum sampai setiap lungasahat songono lari madok kita. Kadang di dalam doa kita bagaimana meminta, kadang ada keputusasaan, kadang kita tidak temukan. Alai nunga perjulu kadang kita bersungut-sungut dalam hal itu. Tetapi di sini Daud dia tidak mengulangi kata-kata itu. Walaupun dia ditolak oleh doanya, ditangyangna tu debata, alai berbicara na di bagasan rohana itu tong akamanginang. Iko namar tangia kita naung di bagasan rohama dan di bagasan pikiran daung. Iko di bagasan rohado songon si Dauti tangiangna nang tu debata dan di tangiang na di roha bapikiran di utok-utok di pikiran damai. Kita tidak berbicara Bapak Ibu doa hanya di dalam pikiran, tetapi mari kita berdoa di dalam hati. Ketika itu kita bisa mengampuni orang lain. Tadok mengampuni, ada itu mengampuni hati. Tadok bagaimana kita berdoa, tetapi bagaimana kita berdoa itu. Soalnya bahasa Indonesia bibir sudah terlalu cepat berlari. Aledak si tombe naidok nairupane. Jadi imah berengota bagaimana pelarian secara doa yang tidak betul, yang tidak tampak. Tetapi bagaimana dimunculkan Bapak Ibu. Kita tiru seperti Daud. Dalam hatinya lah dia berdoa dan merenung apa rencana Tuhan untuk kedepannya. Allah dipanggil banak kening pajongjong bagas joroi. Atong disimahita bohado di bagasan ke sehari-hariata. Pajongjong ma di naposmon bagas
natakas di partodion untuk firman Tuhan, janji Tuhan yang telah Tuhan berikan atong tu pinoparma di pangidoy mana rudi saliling nililingna atong jalomay akamang tangyakon akka pinoparmo akka pinopar na burju marhuria na burju marsileho-leho tu huria partodi huria gudang do naso partodi huria nang parhalado pe gudang do partodi naso huria anani bagaimana kita asa partodi huria nama lu sian nasa todi, sian nasa roha ngului tu ulaun ni hudia ikon aduk keteridana. Nang di etiket, nang di pangalak kayon, nang di pangalak, nang di parabito pe ikot takas do. Ay molo song nalijeng au paditan ni hagipi. Eti song nasu haju pag paditan ni hagipi song note song naraus. Ibu tuak kenapa sudah apa enggak tidak mau tahu dengan pakaian itu? Ya makanya kita diberikan hikmat, mana ke pakaian pesta, mana ke pakaian yang gembira, mana pakaian kesukacita, mana pakaian untuk berduka. Di halomo di batado akan nauli nadingan di tonga-tonga ni. Saya ada pasu-pasu doi di huria HKBP. Mari kita menunjukkan integritas jati diri jemaat HKBP. Iko saat dutusi akamang unang molo zamanon na sebagai kompleks. Hatop maju dang dohok nang harohaon dohok na marpahean. Hatop tu maju na bau nang gabi umbagak. Hamu inang suri bada sian baru tarupan di daong baik kunu baga matong akka sudut nopo suate bato homma akka ina bato homma hamiat tong sunama badang gabe ama au gabe ujago sangun na perlintiaw sian anak tokku duli-duli daong atong ikun urdo doi tohom doi ima bagian di pasu-pasu natajalo dan itu juga diharapkan oleh Tuhan alanido. Mari kita membuka tangan menerima yang lebih besar, berkat-berkat Tuhan yang agung, yang kita terima Bapak Ibu, yaitu firman dan kekekalan dan meneruskan iman ke generasi demi ke generasi. Tuaka pino partai saita tunahoma gabe pinopar namar hapur siaon di Yesus Kristus manahan ahapi hamaulon ahapi tantangan di era dehumanisasi di era teknologi na semakin canggih ikut tonahonom amang inang pino partai pino parmunai asa namar hapur siaon natar pasu-pasu nagabe berkat ibadah na jibuan pasu-pasu gabi berkat ibana tarlumubi di ngulu ni partodion atong hokdo pasu-pasu ni debata dihita secara semani pardagingon atong sayhok ma dihita hurian itu hatta nang pinoparta akka parhapor siaon natang tujuluan ni arion nasoni manang dia manami nang tu hari Jumat tu di pas-pas tu hatama di pardana natta di pardana muna rak manangnya mahita aka amang inang napo sebulung di pardana na saidau jala bui tutu jala idun nata hirim walaupun dia festival bertanding tapi itu sebagai tujuan juga bagaimana supaya juara idura dedang holan na mengangkat pujian alai sita-sita mai rak manangnya kuma asadengga tiu suara ni akka amat tahu nanti bamulu di petuk kamu dua amang inang kan ngagudak nason hor kami naking pasu-pasu adong dope hurang dope bamulu siat pangiluan nami ate batur paleuh kamu andong dung haruar mingguon tu beda hari ate bahasa ni akang masih batu kan lasu hatta bui borhat barak sudi borhat amani huriana sedistrikon tu festival tu tanggal 2 tu anong do la opat menang 5 resoti nasodohot jadi bang binoto nasutu donoeng nasobohado ka personilna alanido babui borhat huriatta hake Bandung Permanda tahalas somai akamanginang tatangyak koma tutu hatta asa totong diak kana bui di sihol ni rohata di sihol ni rohana sida nang di sihol ni rohanami takas di pasu-pasu tu hatta hot pasu-pasu di hita salutna nang hot pasu-pasu nang tuaka pinopar rudi marsudut-sudut saliling nililingna amin martangi yang mahita mau lihati rohanami Tuhan molo takas Tuhan hupangi duhami tangyang nami sungun Raja David dang di pasato
dia keteba ni naku jalo hami dang menggurutu hami Tuhan dang kecewa hami alai pasu-pasumu jalan dungau jalo hami pasu-pasu Tuhan nagudangi ikon lihon matutu lihon nami matutu akan dari koti tuho tuha tungu lupa kubasion ikon huajong joko kami mahamuliaon bagasmu ali Tuhan songon huria hami ido diingot najar sian Raja David alai dang dipatu kuali Tuhan tu pinoparmu ma akka pinopar natar pasu-pasu ma pinopar namar hapur siau ma di pasatomu se tu Raja David atau song ni mami Tuhan nang di pasu-pasu nunga susuk pribadi lepas pribadi keluarga lepas keluarga nang diakai nako pinopar ni huria haki Bandung repermadon pinopar namar hapur siaun natakasma tuho alija huba di bagasan Kristus takasma generasi tu generasi namar hapur siaun natang tuho Tuhan mulu pidia dupi hamaulon alai hapur siaun di ho Kristus tuk so muba tuk so ganggu do akka yanakon generasi ni huriam hakabipi pinopar natakasma rujahat di hatami do di huriam do nang di hapur siaun nang dio mau liate marohan nami Tuhan naong sinudangan ni hatami hami nahok pasu-pasu mi sai hok matotong nang pasu-pasu parto dion diganup hami Tuhan sonima nang diaka program ni huriam sai pasu-pasu ma diaka nang na dipatupa gabe hasadaun namar hasadaun mai Tuhan dohot diaka las ni rohani huriam tarumubi Tuhan nang di amanami sian punguan ama kur ni hakai Bandung Reformanda Tuhan borakma di hari Jumat subuh sian hurion sian ganup keluarga atong pataru hami Tuhan juluani dia kalaka do kendaraan nah untuk pak kami Tuhan do aka supir pe pasu-pasu Tuhan asabui mardal tulus nang madohoti festival kur saat itu juga Tuhan di Yogyakarta songin nang bulan Tuhan songoni manang dia kanang di pasahat ni huriam mau lihat tema rohanami Tuhan dia ka sikat nang pinat nasida dohot las rohanami Tuhan las rohan sida mana baik sian akka hurimon tuhi Tuhan rohani akka ruas di huriam asa martabata bakka nauli ai ho do Tuhan akka pasu-pasu jalo hami marhite sian ho ale Tuhan mauliate marhanami di salhuna dingga di basam dohot asruham diak kana marsai Tuhan tongo diak karuas ni huriam ho mamalihon nang hamalumon nasong ni Tuhan akka namolak tahun pasu-pasu totong diak kagajang numur las di rohan nang hipason yang diak karuas ne baru nahot hok manasida Tuhan diak kapar huriau parto donasida di huriamon Tuhan mangidu hami sai urasi hami sian akadusa pason nami asalam talup hami majalo hasit tongan ni barita nauli doho nang di habaoran ni pasu-pasum di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Ta puji Tuhan tahut